Itu latihan akang kapa e? Aduh, salah. Hei, tiga bola su abis e. Jang tau paksa tembak ose ni. Cai e, ose paleng jahat. Tuh e. Dia kajahatan dia. Kanapa? Panggil Ai capat, supaya kamong ampa maeng. Itu kalo kasini to baku janji dolo, jam berapa mo datang. Hi, pake lumpat lai. Babae jang tulang-tulang ronto. Mato bilang, "Se kira bunu beta gampang kapa?" Talalu kasana. Mo maeng stenga lai. Ose Mato, se abis itu baru. Ya. Alai. Itu bukan raketnya, kurang tidur siangnya. Bobo siang kurang. Itu. Kalo bobo siang kurang begitu. Masuk. Aduh, pas lai. Brahma Kumbara. Weh, bos. Aduh. Mama hati. Gimana tuh? Jang talalu nafsu. Nafsu itu di rumah. Coba dua tembak. Jang nafsu, tamang. Suka. Kasi. Kasi, kasi, kasi. Jang kau koses. Di sana su hancur itu. Pasti ada yang tewas ini. Ada yang tewas. Ih, jang stres. Astaga. Mato bilang sabar dolo. Jang kas mati, Mato. Jang kas mati. Jang kas mati, jang kas mati. Jang kas mati. Nanti beta hitung kamong berapa pukulan. Jang kas mati. Jang kas mati, jang kas mati. Jang kasi mati. Jang kasi mati. Seng sapa.